Heilnæmt iðnaðarskolp í auðlindagarði á Reykjanesi eitt stæsti atvinnuveitandinn á Suðurnesjum þótt ótrúlegt sé. Afgangsjarðhiti frá orkuverum HS Orku í Svartsengi og úti á Reykjanesi býr til 400 störf á Suðurnesjum. Við rættum við einn aðal hugmyndasmiðinn í auðlindagarðinum. Bláa lónið og HS Orka stóðu á dögunum fyrir ráðstefnu auðlindagarðin á Reykjanesi og framlag hans til verðmætasköpunar, landsframleiðslu og atvinnuuppbyggingar. Auðlindagarðurinn regnhlíf yfir þá starfsemi sem skapast hefur í kringum virkjanir HS Orku í Svartsengi og á Reykjanesi. Sjóvarp Víkurhetta ræddi við Albert Albertsson sem mikill hugmyndasmiður í auðlindagarðinum. Í næsta þætti Sjóvarps Víkurhetta verður svo auðlindagarðurinn skoðaður nánar. Hvernig varst þú að upplifa þessa ráðstefnu sem við vorum á hérna í Hörpu? Í fyrsta lagi mér fannst hún afar áhugaverð, gefa góðan þverskurð af því og þeirri fjölbreytni sem í auðlindagarðinum og ef maður kíkir örlítið meira á það þá felur þetta í sér og gefur vísbendingu hvaða miklu möguleika við eigum í framtíðinni til þess að þróa þetta enn frekar. Fyrirlestarnir fannst, þeir voru mjög góðir og skýrir og ég verð að játa það að efnahags áhrif fyrirtækjanna í garðinum mig grunaði ekki að þetta væri svona mikið eins og raun ber vitni. Þessi auðlindagarður virðist vera svona bara einstæmi í heiminum en átti erfitt með að finna eitthvað sem líkist þessu og þetta að hafa mikil áhrif einmitt á hérna efnahaginn í landinu. Já, þetta hefur virðist vera að hafa talsvert áhrif í prósentu talið í atvinnusköpun og svo framvegis, þannig að það þvert yfir en það eitt í þessu sem mér finnst kannski ekki nægjalega skýrt tekið fram og það svo, hvað maður að segja, þekking og færni og sem aflað hún leiðir út í samfélagið, hún hluti hennar og öll síðir hafnar í skólakerfinu okkar. Unga fólki sem á að taka við, það tekur við þessu. Og það kannski það dýrmætasta sem garðurinn gefur. Þetta uppeldisstöð þeirra sem eiga að taka við. Hvaða möguleika sérðu fleiri í auðlindagarðinu svona, svona í nánustu framtíð? Eins og kom fram hjá henni Kristínu Völu, þá kísillinn sem fellur til í talsvert miklu magni. Það auðlind sem við erum að vinna að koma að segja kanna hvort þetta sé að koma markað. Einn markaður fyrir þetta, það framleiðsla á sementi. Sementi iðnaðun í heiminum sá iðnaður sem losar hvað mest af kolsýru út í andrúmsloftið. Með því að nota kísl, ekki í staðin fyrir sement, heldur í bland, þá minkar það kolefnisspor verulega. Og það fæst til þess að gera hátt verð að því ég best veit fyrir hvert tonn af kísil eða kísl sem við getum selt. Þannig að þetta eitt möguleikinn sem þá afur sem ekki nýtt í dag. Frekari nýting á kolsýrinu og öðrum þeim straumum sem við til staðar, það klárlega eitthvað sem liggur fyrir okkur næst. Síðan það ný fyrirtæki, nýjar afurðir og svo framvegis. Eitt sem þú nefndir svona bara, ég held ég bara í góðlátlegu gríni hérna, en það möguleikar að sjúga hérna bara loft úr hrauninu og dæla því inn á skurðstofur heimsins. Nei, þetta ekki grín. Það var boruð hola út á Reykjanesi, rétt skammt frá orkuverinu þar, niður í grunnvatnið og við erum búin að gera tilraunir með hana í tæp 3 ár og loftið og það engin skreytni. Það gerir meira en að uppfylla þær, hvað maður segja, hreinleika kröfur sem gerðar eru til sjúkrahús eða skurðstofu lofts. Þannig að, og eins og ég myndist á, og það var ekkit í góðlátlegu gríni, að það fyrirtæki, eða já, fleiri neitt sem hafa leitað til okkar sem hyggja á, eða er að kanna físileika þess að framlega þörunga, hvort undsi að fá hreint loft úr raununum. Þannig að möguleikarnir í auðlindagarðinum eru óendanlegir? Eins og ég sagði hérna í lokin, það þetta hérna sem takmarkar, eða grái massin,
það er það eina sem takmar þetta skæist það limit.